Добрый день! Вас вітає Клімук Дар'я, вучениця 11 класу Державної установи едукації Азерська середня школа. Володимир Дубовка, пальці жовтих кляновых листов. Пальці жовтих кляновых листов мкнуться осінь схапіть за шию, не порушить її хараство, не порушить листи золотые. Клён у вокны забразгатав, ангукнулася канію реха, місяць рвав орехи з куста, раскидал над сусветом орехи. Яны у волне блакитные лягли и плывут над землей широкой. Закрасуя изнов на земли, хараство закрасуя навокал. Ахине нас, одулить усих, дасть у сердца на думки потолю. Принеси лету тени у своих, нам у синем цудовном приполе. Осень выплача слезы усе, каб их люди николи не знали. У небесной блакитной красе радость ходить без конца хвали. Яна прыйдзе и до камяніц, яна прыйдзе под шэрыя стрэхі, ліставее мяне, адчыніць, и рассыплецца канін арэха.